moyo mwa muntu ndi mmene muma iyimira ngati so ya muntu mmene mwina pofunsa funso lakuti kodi mukanena kuti you sold my soul, I sold my soul to devil, mumatanthauza chani? Chifukwa buku la Ezekiel limanena kuti all souls belong to God. Yes, it's true, all souls belong to God. Koma mukakayang'ana at the same chapter ngati siku ina ku buku la Ezekiel komweko amanena kuti moyo wa Atate ndi wa Mwana ndi wanga, ndipo moyo wochimwa ndiwo udzafa. So mutha kuona chimene buku likunena kuti moyo wa Mwana ndi wa Atate ndi wanga, akutero Mulungu, koma pa nthawi yomweyo akukuwuzanso ni kuti moyo wa wochimwawo ndi umene udzafa. Zili choncho ndithu ku miyoyo ya anthu onse ku dziko lonse lapansi. Kwa munthu amene analengedwa, ufulu umene Mulungu anapereka wakumukhulupirira, umene umachita limodzi kapena umene timagwiritsa ntchito chipangizo chotchedwa so pakumkhulupirira Mulungu. Soyo ndi imene ili pakati, mediator pakati pa iwe ndi Mulungu. Yomweyo soyo imakhala pakati pa iwe ndi Satana. You choose yourself kuti so yangayi ichita belong kwa ndani. Chimene iwe ukusankha kuchita belong umachisankha through soyo. Kotero pamene tikumkhulupirira Mulungu tiyenera kudziwa kuti tikukhulupirira Mulungu kudusa maso athu amene ife tili nawo, amene Mulungu adatipatsa. Sindikukwanisa kupanga explanation bwinobwino kuti mwina mumve kufikira pa muyezo umene mukufuna, koma mochepekedwamo mwina mutha kumvako kunena kuti so imagulitsidwa adi kwa Satana, ndipo Satana amagula so za anthu amene akonda kuzipereka kwa iye. Amene simudakonde kuzipereka kwa Mulungu mumakhala kuti mwakonda kutumikira Satana. Now chimene chimachitika ndi chakuti anthu amene timati lero tichimwa mawa atibwera kwa Mulungu, tichimwa lero mawa tibwera kwa Mulungu, monsemo Mulungu amakhala kutiona kutilandira pamene ife tokha tafuna kupita kwa Mulungu. Tikafuna kuchoka akoso samba tikakamira amatipasa so ufulu wopita so kwa Satana ako malika ndi kusankha kwako. Mwa njira ina Mulungu anapereka mwayi kusoija wosankha, despite kuti mavesi akunena kuti so yonse it's belong to me, koma munthu anampasa ufulu wosankha. That's why Bible ngakhale likunena kuti all souls belong to me, koma the same passage ya chapter chimenecho mupeza kuti pali mawu amene akunena kuti mzimu oyichimwawo kapena kuti moyo ochimwawo ndi umene udzafa. So chifukwa cha mawu akuti moyo ochimwawo ndi umene udzafa, ndiye kuti palibe key, palibe loko yowulokera mzimuwo, kuti popeza Mulungu anena kuti the all souls belong to me, ndiye kuti munthu sangakwanitse kuchimwira Mulungu. Nchifukwa chake kuli chimo, kuli ufulu, si ndende. Moyoyo sadayike ndende yake Mulungu kuti mmene zakhala changamo basi chili ndi ine, adachipasa mwayi osankha. Ndiye chimene chimachitika kwa anthu amene amajoyina chipembedzo cha Satana kapena kufuna kupita kwa Satana. Pamakhala ma agreement amene Satana amakuwuza kuti uchite, ndi so yakoyo umanena kuti ndikubwera kwa Satana ndipo ndidzatumikira Satana yekha. Ndi pangano lakuti you will never turn back kwa Mulungu even an inch, ngati mmene ungachitire inuyo achimwene mwafusafuso
kapena amene tingachitire ife amene tili kwa mulungu lero. Omachimwa nkuganiza kuti sindinachite bwino ndibwerere kwa mulungu. Ndikhulupirira pamene pamuyambe kundimvetsa kuti mukwanise kusiyanisa kukhala ndi mwayi ochimwira mulungu lero nkunena kuti sindinachite bwino ndibwerere kwa mulungu. Mwayi umenewo si umene umakhalako kwa anthu amene amachita solo, amagulisa mizimu yawo kwa Satana, mumayika pangano. Lero ndikuyembekezera kukhala m'manja mwa Satana mdierekezi, ndipo ndidzayenda pamodzi ndiwe Satana. Zivute zitani, then you agree with the devil. Ndi amanena kuti ukupereka soul yako. Are you sure udzakhala wa ine? Whether you like or not, ine ndidzatumikira Satana. Pamenepo pamakhala ngati pali pangano, mwachita kumpitira Satana, mwagwirizana naye, mukukhazika mapangano oti simudzabwerera konso, mudzakhala ndi iyeyo full time. Ndi mumagulisa ngati chifukwa amanena kuti I sold my soul. Ndinagulisa mzimu wanga with an agreement yokupasa china chake chimene iweyo udzakhala nacho ku dziko lapansi, m'malo mwa moyo wako umene ukadakhala ndi chisankho chodzapita kumwamba, odzawombola thupi lako kukhala m'manja mwa mulungu. Silidzawomboledwanso thupi langa lindi lako, iweyo you can use it mwa njira iliyonse imeneyo Satana ukufuna. Ine ndadzipereka kwa iwe. Pamakhala pangano. Mwina ningakuyerekezereni ngati pangano limene limakhalako pakati pa mamuna ndi uhule palumu. Zikhala ndalama zingati? 1,000. Tiyeni chemwali. Iwe ndamene umanena zochita. Mulumumo iye amangoyang'anapo ndalamayo, wagulisa thupi lake, akuvomereza chilichonse chimene kuti ufune. Malingana ndalama wapereka icha, naye amadziwa kuti thupili ndaligulitsa, sindikuyenera kusiyako ichi kapena kusiyako ichi. Amapereka chilichonse chimene iwe ungafune, chifukwa choyamba wavomereza kupereka thupi lake. Inu mumapereka mzimu wanu kutumikira Satanayo pa mapangano amene Satana uja amakulonjezani, ndi amene inunso mumalonjeza. Iniyo muli ndi mzimu panoka, Satana ali ndi chuma chochuruka, ndiye mumagwirizana. Ine akulu ndikufuna ndikhale oyimba otchuka, ndipo nyimbo imodzi ndifuna ndigulise 8,900 copies. Oye, palibe vuto. Ndiye mumapeza kuti Satana amachitira anthu. Mwina abale ndalongo kapena weyo mbale wakhala ukudabwa kwambiri, kapena takhala tikudabwa tonse, kuti kumatuluka nyimbo yopanda pake, yoti ilibenso zimene ikufotokoza zina zili zonse, zoti inuyo mwina nkugonja kapena nkugomera kuti koma ichi ndiye chachitika, koma mukapeza kuti kanyimbo kopanda pake ngati kameneko kungotchuka pa mtundatunda, anthu nkudabwa. Mwina simunadabwe kodi ndi oyimba wa ku Zambia adayimba nyimbo ina tiunana kwa George. Taganizani muli chani mmene mucha choti mpaka ni nyimbo ya ikatchuke mmene idachukira uja kumangochula zina kwa George, kwa George, koma gwede ma media wose gwede kwa George, kwa ndi nyimbo ile mmene niyo munaonera. Koma analemera naye Nyamata ucha anachuka dziko lonse lapasi, nyimbo yake kwa George imakapezeka mpaka na ku Hawaii kwa Ngerezi, pakati pa azungu kapeza zungu akuvina kwa George, ndi nyimbo. Mukaona kuti chinachitika ndi chani? A man sold his soul kwa devil, ndipo devil anapangana naye kuti ndikayimba nyimbo imeneyi ndikupasa ndalama. Analandira ndalama. Nyamata anayendera galimoto zapamwamba, nyimbo zopanda pake. Zimenezi zimachitika ngati mumamva kuti anthu agulisa moyo wawo kwa Satana. Satana uja amalonjeza, ndipo zimene amalonjeza zija amakwanilisa. Now mumve ichi, ukagulisa soul yako kwa devil amachita loko, amakoma mwayi wopita so kwa mulungu wako, mumakhala kuti mwasimikizira kuti palibe. Ndi chifukwa chake mukapeza kuti anthu onse amene analowa ku chipembedzo cha Satana amakhala alibe chisankho 100% chobwerera kwa mulungu. Ngakhala atafuna pamakhala povuta.
imakhala dzanja la mulungu. Mukamamva wanthu tinali ku sataniki ende tinatuluka tabwerako, musamayese chinthu chamasewera. Limakhala kuti dzanja la mulungu langolowererako, popeza mulungu ndi wamkulu kulibe chinsinsi. Nthawi zina mulungu amafuna kuti akakwanirise mawu ake amene adanena kuti zovumbuluka ndi za ana anthu koma zinsinsi nza Yehova. Kuli zinthu zina zimene kumidima kuja zimachitika, zimene mulungu amafuna kuti zidziwikebe kunja, ndi amachita chothekera kuyikapo dzanja lache kuti angakhale Satana anakhoma anthu aja atulukeko abwereso kwa mulungu. Kufuna nukukhale kwa mulungu. Pamenepo ndoti mubweranso ku mawu aku Ezekieli aja amene akunena kuti mizimu yonse ndi yanga. Zoona chifukwa mizimu ija yonse ndi yake, chifukwa olenga munthu ndi mulungu. Pamenepo mulungu amakhalanso ali ndi kuthekera kwakuti ngakhale panagulisidwa so komano pafuna kuchitika nkhani ya chipulumutso, Satanayo amachepabe mphamvu ngakhale atakhoma. Koma kungobwerera kuti ine ndafuna pano patunda basi ndibwerera nkovuta, kotero kuti m'bale wanga nthawi yanga yangochepa ndikadayamba nokukupasa malisti a wanthu amene adagulisa maso awo mapresidenti mchiwerengero cha nyengo yathu mmene ife timasiyana nazo izi. Tindi mapresidenti pafupi 848 amene anagulisa so yawo chifukwa cha upresidenti. Tinali ndi oyimba 6724 amene anagulisa so yawo chifukwa cha kuyimba. Tinali ndi osewera mpira 929 amene anagulisa so yawo chifukwa cha mpira. Mpingo komanso gulu lambiri amene anagulisa so yawo, azibusa amene anagulisa so yawo chifukwa cha ntchito ya ubusa amakwana 8928. Ziwerengero zawo zapamwamba mpaka tikunena pano. Kodi mumadziwa kuti tindazibusa amene anagulisa so yawo chifukwa cha mapemphero, nanga amene agulisa so yawo kanyengo komweka chifukwa cha uprofeti ndanga. Lero tikunena pano mu tauni ya Lilongwe muli ma teenager komanso muli anthu amene sakupita zaka zawo 30 amene akupita kukagulitsa maso awo kwa maprofeti atchukawa. Sitachula mayina pano koma akugula maso tikunena pano as we are talking in town ya Lilongwe. Anyamata akugulisa so zawo kuti akakhale maprofeti kuti alemere. Mukwaona ta anyamata ta masuti yawo mtaunimo topanda zochita kweni koma tilinganga kumbuyo kwa maprofeti ena ache mtaunimo. Anyamata aja akugulisa so zawo 47 chifukwa chani akufuna cha ndalama. So izi ndizoona kuti munthu amagulisa di so yake. Imagulitsidwa bwanji? Imagulitsidwa pa muyezo wakuti umayika pangano iweyo ndi Satana kuti ine ndesi ndizabwerera koso. Komanso sopano tikamanena za satanic yakuti munthu uja sopano wakhala wa satanic worship walowa kukakhala mu temple, iye ndi temple member. Munthu uja amakhala kuti completely samakhalanso kuchalichi kuti wagulisa so yake ndiye mukampeza ali pa chalichi china chache kukapanga za chalichi chanchani. Ayi, iwo amakhala kuti akupita diso pano ku satanic temple. Ali kumeneko umaposera kukhala wa Illuminati, umaposera kukhala Jesuit, umakhala kuti walowa kozama kutali kumene sopano kubwera kwake kumakhala kovuta. Ndiye akamasankha madigiri amasankha pa anthu amene agulisa so yawo. Umachita qualify kukhala candidate okhala nawo pa mpikisano kapena kukachita nawo bidi madigiri mavacha. Wagulisa so yako pa china chake. Ndalama zimakhala mbwembwembwe. Mwaona ino achina Kanye, munaona ino Kanye West, munaona china Lil Wayne, mwaona china Rick Ross, mwaona china Beyonce. Anyamata kudziko lapansi dasugwana amene anagulisa so zawo. Mungapeze pansi pa nyanja, mungapeze kudziko lapansi, mungapeze kulikonse. Anyamatawo miyanda ya chuma chikuchita flow m'maakaunti a dziko lapansi chifukwa anagulisa so zawo. Choncho ndikhulupirira kuti nkufotokoza kwanga pang'ono panzache ntalekezera pamenepo. Ngati sunamvesese kufunabe kuti tikumbe kuposera pamenepo, mukoza kufunsa so gawira chimwene. Mulungu akudaliseni.